suasana di hari Sabtu karena masuk weekend jadi rame di sini. Pengunjung. Untuk hari Sabtu ini kebanyakan dari turis mancanegara. Batu di sini sangat licin. Hah? Di sini air menetes dari tebing-tebing. Perjalanannya masih menaiki tebing, jadi harus berhati-hati. Untuk ketinggian masih belum tahu ya, mungkin bisa lihat di Google karena tinggi sekali. Terjun Madagaskar.